Россия тыа сирин нэһилиэктэрин баһылыктара холбоһон бииргэ үлэлииргэ кэпсэттилэр. Саха сирин аҕыс нэһилиэгин эдэр баһылыга Башкортостаҥҥа сылдьан уопут атастаһан кэллэ. Сиһилии Туяра Филиппова. Уфаҕа буолбут Россия куораттарын сойууһун форумугар аан бастаан куорат эрэ буолбакка, тыа сирин олоҕор-дьаһаҕар болҕомто уурдулар. Саха сирин делегацията үс сыллааҕыта тэриллибит нэһилиэк диэн бырайыагын билиһиннэрэн улахан сэҥээриини ылла. Эдэр главалары түмэммит, биһи уже Саха сириттэн дэлэйэммит туох Россия таһымгар барбыт. Келлеге Союз молодых депутатов диэн баар эбит. Олору кытта били билсиһэммит, анда үлэбит халгыхпыт. Аны Татарстаннар эми интириэһи киһиттилэр. Энигин амича бырааттан народта бутун түмэн хагалыхка диэн эһиги биһигини лидер буолуҥ диэн тыл киирдэ. Онон онтугупнутун туппутунан барбыт буол иннибитек. Баһылыктар Башкортостан үс оройуонугар сэттэ бастыҥ муниципальнай тэриллии үлэтин билистилэр. Сунтаар сэлиэнньэтин баһылыга Эдуард Филиппов башкирдар бюджеттара кырыымчык эрээри, дьон көҕүлээһининэн субботниктары тэрийэн, нэһилиэк олоҕун-дьаһаҕын тупсаралларын сэргии көрөн, билигин дойдутугар киэҥник туһанар санаалаах. Онтон биһиэхэ буоллаҕына этибит гран ылабыт, манна элбэх холобур семейный фермер буолун, начинающий фермер буолун, элбэх субсидияны ылабыт, дьон бөҕөтө үлэлээн, хамнаан, онтон кинилэргэ ити өтүүтүгэр буоллаҕына дьон бэйэтэ үлэлээн тахсыахтаах диэн итинник бэйэлэрэ эмиэ политика ыыталлар эбит. Ону холобурун биһиэхэ даҕаны эмиэ итинник оҕус политика барыан наада. Тоҕо диэтэхпинэ барытын бэлэм олор үөрэннэхпитинэ туох да үлэ таххарыгар бэйэбит республикабыт хайдарыгар ыарахаттардаах оҕус буолар. Олохтоох бэйэни салайыныы сокуонугар былырыын киирбит уларытыылары Башкортостаҥҥа хайдах олоххо киллэрэн олороллорун эмиэ үөрэттилэр. Кыра нэһилиэктэргэ биир уровеннаах быыбар барар эбит. Ол аата депутаттарын бэйэлэрэ талаллар. Ол депутаттар кэлин мустан бараннар сессиялээннэр баһылыктарынан алаллар. Баһылыктарын быыбардаабаттар. Онтон биир үчүгэйэ диэн буолла кыра нэһилиэктэргэ улахан хайдыһыы уонна айдаан таххыбат. Саха сиригэр оннук уопут пока тарҕанар. Ол уопуту Башкортостан холобуру көрдүбүт уонна сэҥээрдибит диэн этиэхпинэ баар. Саха сиригэр олохтоох бэйэни салайыныы сокуона биэрэр кыаҕын толору туһанан атын регионнарга холобур буолара элбэх, онон баһылыктар бииргэ үлэлэрин салайыҥ диэн башкирдар этиилэрин ылынан атырдьах ыйыгар Аммаҕа буолуохтаах тыа сирин форумугар ыҥырдылар. Туяра Филиппова, Георгий Григорьев, Саха телевидениета, Башкортостан, Дьокуускай.